Ymhrofiad i o fod yn Gymro Cymraeg ydy ar un llaw byw bob dydd yn wynebu fy iaith, fy niwylliant, fy nheftadaeth hanesyddol a diwylliannol o dan fygythiad o ddiflannu yn llwyr, o fyw bob dydd a gweld llythyra yn y wasg ac ymosodiadau yn y cyfryngau ar yn iaith ni fel bod o'n rhywbeth estron wedi cael ei wneud i fyny, rhywbeth diwerth y dylid i ddiddymu, ac felly yn deud na ni fel pobl ddylai gael ein diddymu. Mae hynny'n gynsail peryg dydy, achos os ydych chi'n gwadu hawl iaith rhywun i fyw, ydych chi'n gwadu mwy na jyst cyfrwng cyfathrebu, ydych chi'n gwadu eu holl dreftadaeth diwylliannol nhw, eu holl ymwybyddiaeth a hunaniaeth nhw. A hefyd, da ni'n gweld yn diwylliant yn cael ei portreadu fel Harry Seacombe a Tom Jones a Dylan Thomas, rhywbeth o felly. Ac, ond ar y llaw arall, mae bod yn Gymro Cymraeg yn galluogi fi gerdded y mynyddoedd yma a deall bob enw ar bob mynydd, ar bob cwm, a bob nant, a bob afon, a golrhain yr enw yna nôl filoedd o flynyddoedd i'r oes Geltaidd. Dwi'n gallu olrhain enw fatha Caswallawn a Cynfelyn a Caradog yn ôl i 2000 o flynyddoedd i gyfnod pan oedd y Rhufeiniaid yn ymosod yna ni. Mae hynna roed perthynas, syniad o berthyn efo'r wlad yma i fi, oherwydd bod fi'n Gymro Cymraeg. Ac wrth gwrs hefyd, fi'n gallu mwynhau diwylliant mewn dwy iaith. Diwylliant rhyngwladol drwy gyfrwng y Saesneg a diwylliant rhyngwladol drwy gyfrwng y Cymraeg. O Mick Stevens i Geraint Jarman, i'r Anrhen i Anweledig, i Twm Morris a Myrddin Ap Dafydd, Gerallt Lloyd Owen, i bob dim. Ac i mi mae hynna'n bendith, ac i ddweud y gwir, mae'n well gyda i sbio ni felly. A dyna ni, so os yw'r gwydryn yn hanner gwag neu'n hanner llawn, rhyfedd o un i fi de, i chi da. A hwyrachus cymdeithas, da iawn chi.